नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। आराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं आराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Miyo añárar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun kessú bidecór ar kessú añárar Arkanor bútoror hóbor loiyóre házir ói giyé. Foila sátot mare ziín niki Israel edde Folostinor dormiyani mare lorai ókkol soler, iín mare ziín Israelor hámla asé, ítara goto 24 góntar bútore 75 zon foijjonto Folostinor pablik cóhid gorí felaiyé, 304 zon foijjonto zohóm óiye. Ehá ziín Israelor militari ókkol asé, ítara lagatar drone operation ókkol solar, rastar mare beca diya ziín gonat aiccé híin, dhaktarhánar ma aiccé de híin, ziín tái giyé goi, iínor gona nái. Ehón Israelor torfóttun Folostinor mare maijjé de manúic cúrur lótiyóre 65,283 zon. Ehá zohóm óiye de yáni 1,60,575 zon foijjonto zohóm óiye, ziínore dabai ocúd goittí muckil ói zargói. Ehá ítara din bodin hámla ókkol gorér, ar ziín niki Israel asé, ítara drone operation ókkol goríyóre pablik ókkolore zulum gorédde dahá zar. Ehá ziín Hamasor alliance ókkol asé, ítara ziín niki átiyar dóijje de ítara din bodin ódode Israelor militari ókkol beca beci marer, ar ítarar loi hórai no faronor zoriya ítarar fous ókkol beca beci morer, kintu tara luwai asé. Din bodin endilla Hamasor torfóttun ambush buwai buwaiyóre tarar garí ókkol, yíantu 2 háftar bútore 63án foijjonto garí ziín Israelor asé endilla fúrai diyé hoódde, yían report mutabek dahá giyé. Baade éçe ambush loi loiyóre beca beci fous ókkol maijjé, ziín yáni pablikor muúntu video ókkol dahá za, iínore tara ekrar goré, ziín dahá no za iín luwai féle. Baade ódode Hamasor torfóttun fúañti fúañti rocket ókkol Folostinor mare direct ziín niki asé Folostinottu táiyore Israelor mare marer. Ehá yáni Israele eduggún hámla ókkol goríyo ódode Hamasore norom gorí no fare, Allar modot loi ítara lagatar mukabela ókkol gorér. Ar Hamasor torfóttun yáni din bodin rocket ókkol Israelore maronor maáni óilde ekkán mozbut message, ziín Israele hámla cúruttu lóti gorí aiyér de híin foijjonto aijjó zora borabor Hamas norom no de, yíanore duniyar muúntu message dito sar buli hoi duniyar siyasotdar ókkole hoór. Ar ziín niki mukabela ókkol gorér híin beci mozbutir sáte, ar Israele hoódde añára Hamas fúrai félai gái, beci nái en hoór, kintu ítara ódde din bodin fiáñra niyole fán niyole buli hoiyóre yó endilla hoór. Kiyólla beca beci ódde fuain ókkol juainor baade ódde Israel ó hom morodde no, iín dec hísabe córme duniyar muúntu no hoódde. Ehá ziín Israel asé, ítara Folostinore modot gorér, support gorér, ar ítarare hár mikkáttun kucíc goríyore azad goríbolla kucíc gorédde yíanolla buliyóre Israele Amerikar bol loiyóre endilla oinno decót hámla ókkol gorér. Yíantu ziín niki Lebanonot goijjé, Yomonot goijjé, baade Siriyat goijjé, baade yíantu arekbar Kotor mare maronor baade ahéri endilla muúntu aibó de dec yían Turki óit fare, endilla hoiyóre ziín niki duniyar siyasotdar ókkol, activist ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde dahá zar. Ar Turkir torfóttun hoódde añáráre baijjé engole iín eri no diyum, ar tarattun hámaká juabe juab di za foribo, genocide goijjé de yíanor mare añárar abas honóttor mare bon no óibo, zetodin foijjonto Folostin ekkán dec no bone. Ehá beca beci dec ókkolor torfóttun Folostin buli hoiyóre mokoror goríbo, kanuni torika loiyóre endilla elan gorér. Ar 23 taríkor mazé hás goríyoré 22 taríkor mazé ziín niki UN General Assembly asé, ibár mazé Saudi Arob odda Fransé usong goríyoré uggúa Palestinian state mokoror goríbolla conference goríbo, híbar mazé hás gorí becadi Amerikar alliance asé dé ítara óde state buli hoiyóre declare goríbolla toiyari ókkol gorédde, yíanor yó daházar. Ziín niki Hamas asé, ítarar torfóttun din bodin larái goijjé, zomin añára eri nodiyúm, añárar zomin honíkka sur gorí nofaríbo, añárar zominor hókolla añárar jan diya foillé, añára morilé añára cóhid óiyum dé, añárar hísab moronor baade bicí ala doroja óibo, endilla hoiyóre yó hoór. Din bodin ítara mukabela gorí nizor zominoré hefazot goríbolla, nizor maa boinaindóre hefazot goríbolla kucíc ókkol gorér, kintu din bodin ódde Amerikar bol loiyóre uottú hawai hámla ókkol gorí becá bicí nuksan ókkol gorédde, yíanor yó daházar. Eçé arekká da hóbor, ziyán niki Bangladec asé, Bangladecor Murar elakar Hill Tract ziyán niki asé Sitangor, híinor uggúa news channel, zibár mazé Hill Voice buli hoiyóre nam diyé channel. Íbar torfóttun ziín niki 26 tarík May 2025 mazé special report hísafe 20,300 foijjonto military uniform ziín niki Sitangor mazé dóijje híin KNF or buli hoiyóre Bangladecor torfóttun elan goijjé. Híin naki KNF or, naki ARSA r, naki ARSU r, naki endilla oinno jomaat or, endilla hoiyóre hoda tará sual tuliyóre aiccé. Kiyólla Bangladeci becadiyaye biccác goré dé, e 20,300 foijjonto uniform KNF or hoódde ói dé gile yían biccác zade hotá noó, endilla hoiyóre hoór. Kiyólla hoilé KNF hoóde híin bicí hom abadi manúic, yíanolla buliyóre uniform iín yáto ARSA r, yáto ARSU r, yáto Bormar Mog bagir óit fare, endilla yó hoódde daházar. Kiyólla guñça decór mazé hás goríyoré May macór 17 tarík 2025 or din Sitangor fulic ziín niki asé, ítara ekkán garment kobza goijjé, sil goijjé, ziyánor mazé endilla 20,300 foijjonto uniform sila diyé dé, uggúa Bom Mogor torfóttun Marma eriya, zibár nam niki Mongla Singh Marma Prakash alias Mong buli hoiyóre zibá niki asé, ítar torfóttun hoór híin silaibolla, uniform híin silaibolla buliyóre 2 kuçul Bangla thiañ diyóre KNF olla buliyóre silaibolla diyé buli hoi Bangladecor hókumotor torfóttun hoiyé buli hoi leikké. Kintu aññí hóbor yían aññí yó hoóilam dé asé. Kintu ziín niki KNF asé, KNF or fucák uniform ódde óite gile bicíttu 100 yáto 200 óit fare dé. Kiyólla tará edún fos nái. Fura Bangladecór mazé KNF or ziín niki Bom zati asé, híin 13,000 asé dé. Fura fur bacca, bura manúic, beçiyain ziín asé, híin beggín milaiyóre 13,000 asé. Edún fucák híin tarálla noóibo, yáto endilla oinno fos ókkolor óibo. Yáni becadiyai biccác gorédde híin KNF or bazadi tará Mog bagilla buliyóre uniform híin sila diyé dé, endilla hoiyóre becadiyaye hoódde daházar. Ar mikkáttun saádde óite gile becá bicí report mutabek endilla ziín niki uniform ókkol asé, iín yáto ARSA r yáto ARSU r óit fare, endilla yó hoór. Kiyólla ítara ehónor thaimor mazé becá bicí activity ókkol becá bicí daházar, hás goríyoré Bandorbonor zaga ókkolor mazé ziín military hókumot asé, hás goríyoré military ye ehón Bandorbon hoóde zaga híinoré journalist ókkol zonor mazé rukí diyé dé, yíanolla zaga híinottún malumat sáf goríyoré nofarér buli hoiyóre yó hoódde daházar. Becá bicí source or torfóttun zani faredde óite gile, ziín niki ARSA r yáto ARSU r uniform óit fare, kiyólla hoilé hítara ehón lorasora goijjé, manúic ókkol bicí toiyari gorér, tarár zomin tará hefazot goríbolla, loibolla buliyóre, hás goríyoré kucíc gorér. Kintu ARSU dá ARSA dormiyanir mazé héndilla fozzat ókkol solilé yó ehón toitta thaimor mazé tará tará mukabela nosolér. Ítara eggúa razinama óiye hoódde fúna giyé. Aró news ibár mazé lekédde, e duwá átiyar dóijje dé faáthi itará dunúzonoré Bangladecór mazé asé dé Pakistánor embassador zibá néki asé, ibá mazóttun tíyaiyóre milai diyé, endilla ekkán dahór. Ehón Ruáingar átiyar dóijje dé faáthi ókkolóre Pakistánor embasiye mazóttu tíyai milai diyé hoódde yían ekkán banawati hotá, kiyólla hoilé yían añára yó nodekí ar nofuníyo ar kemor mazé yó endilla honó ekkán information nái. Endilla yían sár haçá banawati ór. Aró ítara hoódde ziín néki RSO guruf asé, ítara hás gorí Koriyong Sokfara, ziín néki murar agú murar mazé hás goríyoré tará zaga loiyóre lorasora gorédde yían fam, tarár mozbuti zaga ókkol. Ar ziín néki ARSAr membor ókkol asé, Lemusuri baade Bahirmat baade endilla ziín néki Naikkon Surir zaga ókkol asé, iínor mazé lorasora goré táke, ar tará hámica ekkán zagar mazé notáke. ARSAr ziín néki membor ókkol asé, ítara hámica ekkán zagar mazé notáke, tará bos bana thambu bañdíyoré dui din, ek din endilla, hoó gónta endilla goríyoré táke dé, ítara permanent zaga honnót yían honíkka hoi nofaré buli hoiyóre yó tará lekédde daházar. Hás goríyoré ziín néki Hill Trackor ziín Bom koum ókkol, baade Samma ókkol, Mok ókkol asé dé, ítara, tará ziín néki gorér Mok bagilla uniform tará sílai diyóre, tará iín oinno mikká baáribo buli, iín ar zonor matár uore tulí dibolla, tará minorityr hók ókkol mariyór buli hoiyóre, tará ar zonor baza dibolla kucíc gorér. Ar endilla ziín néki ARSAr torfóttun uniform endilla ziín néki estemal gorér, ARSAr torfóttun ziín dóijje, ítara dóijje dé Bangladeci ókkolé, híin loiyóre ek kuthilla no, ar ARSAye héndilla uniform honóttor mazé estemal goijjé dé nái. Ar zibá néki KNF asé, ítara uniform findí dé íba yó Bangladecór armyr uniform or dóil. Íba yó oinno fare endilla hoódde daházar. Baade endilla ziín néki fucák asé híin Bangladecór zibá néki Jamaatul Ansar Fil Hindal Sharikiya zibá néki asé, zibáre KNF e training dil, hítarar fucák ziín néki dóijje iín loi mile endilla hoiyóre, hás goríyoré zibá news asé, ibár mazé lekédde daházar. Eçé news ókkolóre fori saádde dóilla dhoilla bodhoilla propaganda, baade misá, boóut dhoilla banawati. Zattú zendilla mone hoó héndilla goríyoré lekíbolla kucíc goré, kiyólla Ruáingga koumor ekkána goríyoré norom mikká óiye, ehón zettót mane matá tuli aiyér, beggúne hosúri taráre dibolla kucíc gorér. Yíanolla bóliyoré ziyán goró, yían nizamor sáte goró, bútorgua goró, social media mazé guzoronnan zorurot noó de, yíanor yó daházar. Onorá bái endi beggúne buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.